Belaino khatung khacha tongthok tei mwsamungni bisingtwi district level Uguna festival panda chongjajakha Dolai Longtraibari Hukutwisa English Medium High Secondary Rwngnok Pholao. Nogra motom wngwi phaimanjakha EM Suhel Debbarma, MLA Philip Kumar Reang, MLA Paul Dangsu, MDC Dhirendra Debbarma, MDC Hongsi Kumar Tipra, MDC Sanjoy Das no khobwi SDM Uttom Kumar Bhumik, BDO Bijit Debbarma, Tripura Samaj Narad Purba Mohon akosong. Nainaidi chini mangpili o. Bureau Report, North East Tripura. Galuya program ko celebrate khana sokpaduba guest rang, Honorable Chief Guest, TTAADC EM Shri Suhel Debbarma, Inaugurator. We are offering warm welcome to our dignitaries. We are offering our love, our gratitude, our respect. Council Constituency Dhirendra Debbarma, Honorable MDC Sanjoy Das, program ni padot, community head, social activist, aro gumuk hachik songni ripengrangkho Wangalani salam. Tini chini o program o phai manjak phaijak chini guest rokno belai belai khe hambai ma rio. Tamni hwnkhe borokni time khibiwi chwngno chini o Wangala, fourth district level Wangala festival no mwchang rwna bagwi phaima bagwi. Chini program o sok paikha hakchal hakchal ni artist rok, cultural artist rok, Karbi Anglong, Meghalaya, tai kwbangma state ni phai sok paijak. Borokno bo chwng chini hoku twisa eba khe chini monujol ni wngwi chwng borokno bo lamsogo chini hao. Chwng chubamung bai, chini je society head, community head rokni chubamung bai chwng tini oro program aswk naithok khe khaimani bagwi ang jotono hambai ma rio. As a convener, tinini program ang simiya, tai chini jotto committee program no chajakha. Ang aboni bagwi chwngno help khainai line departments, security, medical, tai club members borokno taiwaisa ang paiphlaiya hambai ma rio. Chini bwskangni program tini taibo kolok khe pholokjagwi thanai, cultural activities tongnai, chini phatarni phainai artist rok chwngno perform khai phunuknai, chini Garo community ni head rok chwngno sai khna rinai, chini Garo rokni journey tamo, chini Garo rokni tradition tamo, chwng bahai khe chini community no bahai khe kwrak khe narwgwi tongkha, chini tradition no chwng bahai khe narwgwi tongkha, norok achugwi nailai di. Jotono no ang Wangalani chibai yapharo taiwaisa, norok jotono chini program no kaham khe naiwi kaham khe thangna bagwi ang norokni thani koijao. Muthela aro